Laizing ni, August ni 6. Tuni a ding Thukhente a lian 4, a neu 4 pan 9, a neu 14. Na mai-ah Topa pai hi lo ahi hiam? Thukhente a lian 4, a neu 14. Pasian tangthu sungah kihel. Tangvante a kantel mipil Jodi Magness le a lawmte in Galilee niam lama om Hokkhiu kici tanglai khua khata Judahte vengkhawm inn khat a tawhkhiat uh leh lim kigelh, kikhuak, kibelh tampi mu uh hi. Tua lakah a citawm diak khat pen Israelte le Kanaan mite kido lai-a Deborah panlakna thu kigenna lim kibelh mosaic khat om hi. Hih galhangnu tawh kisai tanglai lai kigelhna a dang om nawn lo hi. Kanaante gimpiakna kum 20 sungin kamsang Deborah in Israelte thu khen hi. Pasian satsuahna tungtawnin Deborah in Kanaan galkapte le a galkap mang uh Sisera kuanto a a sim dingin Israel galkap mang Barak hanthawn hi. Barak in zong Pasian sawlna mangin Tabor mualah Naphtali minam le Zebulun minam panin mi 10000 bang la hi. Deborah in galte tua kuamah a painop nadingun zol hi. Kanaan mite in gal lel takpi uh a, Sisera zong a khe-in a tai hangin a tawpna ah kimanin kithat hi. Deborah le Barakte thuman ngamna tungtawnin tua ni-in Israel mite mai-ah Pasian in Kanaan kumpi Jabin nuaisiat hi. Lai Siangtho in Pasian mite a honin hitaleh, mimalin hitaleh, a nuntak sungvua thupiangte, ciaptehna lim kigelhte eite adingin na koihsak khin hi. Hih etsakna limte na tungtawnin thala-in haksatna i nawk laitak mahin Pasian sawlna i mang ding hi. I tua cih zawh nadinga kisam thahatna hong guan ding ci-in Topa i muang ding hi. A hamsa na khatpeuh sem dingin Pasian in bang hunin hong sawl hiam? Tua bang hun ciangin Topa in hong bangci kiginsakin hong panpih hiam? Vana Pa aw, nong lamlahna kong manzawh nang kimuanna lungsim hong guan ta in. Amen.